verse 2 izawuthi ke yona bhala umbono. Malibonke igama lenkosi. Bhala intoni? Umbono. Cela ke ngoku sihambe sonke azuthatha xesha lininzi cela ze ningadingo. Incwadi yeGenesis phambi chapter 37 bazali bam ithetha ngoYosefu. uYosefu lo izawuthi incwadi kaThixo waba nephupha. Ekubeni nephupha kwakhe uYosefu walibalisela abantakwabo. Ekulibaliseleni abantakwabo kwacaca into lokuba abantakwabo abahambisani nephupha likaYosefu, bamzonda uYosefu. Phamba singene kule ntshumayelo ndicela uqale ndithi namhlanje ndizothetha nabantu abanamaphupha, ngoba ulapha nje unephupha, ulapha nje esikolweni you've got a purpose, ususwela iphupha. Mhlambi unephupha lokuvusa ikhaya lakho. Ndizothetha nabo bantu namhlanje kuba siyi-generation ezobreaka iziqalekiso, siyi-generation ezozisa i-change emakhayeni ethu engazange yakho. Ndisebabo bantu namhlanje abanephupha, ngoba xa ungumntu onephupha you've got a purpose. Xa ungumntu ongenanjongo awunaphupha mos. Once uvuke uye esikolweni loo nto ithetha into lokokuba ikhona le nto ufuna ukuyi-achieve. Malibonke igama lenkosi. Ndizothetha nje nabo bantu namhlanje sizawuthetha nje ngephupha. Sizawuthetha ngephupha. Ndifuna nentoba phambi sinxibe la matayi sizowanxiba namhlanje ukudliwe sisazela soba ulinxiba eli tayi iphupha lakho lisithini. Intoni lethu inqwenelayo uyifunayo ebomini. Where do you want to see yourself in the next 5 years, in the next 10 years? Ufuna ukuzibona uphi? Sizovuselela nje sazela namhlanje. Malibonke igama lenkosi. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Sizawuthetha nje ngaloo nto. Sizawuhamba sonke. Now, ithi iBhayibhile uYosefu wazodwa nabantakwabo ngenxa yephupha awabanayo. Ngoba apha entlalweni esikuyo siqiniwe nangabantu abangafuni ukusibona siphumelele. Singqongiwe nazitshomi ezingafuni usibona sihambela ndawo. Kodwa namhlanje ndizomemezela intoba namhlanje khawusela ujonga naba bantu bakungqongile into yokokuba ngabantu na abafuna ukubona usendaweni ngenye imini. Ngoba bazali bam kunyanzelekile inyaniso ithethe yoba abanye banawo amaphupha abathi besawufika balibala i-purpose. The dream is there but the purpose ihamba inyamalala endleleni. Bafike bahambe tishala nomsinga faka kuthi bafike bahambe nomsinga esikolweni kuthi uba kwenziwa into zithomi balandele emva kwethomi bangafuni unqandeka. Bafuna uhamba nethomi. Sothetha nabo bantu namhlanje sizovuselela isazela. Ithi iBhayibhile uYosefu wababalisela abantakwabo iphupha, bamzonda. Mjonge lo mntu uxelela iingxaki zakho intoba xa kucebisa uthini, xa eresponda kula maphupha umbalisela wona uthini.
ngoba bakhona abantu esibabalisela amaphupha bathi xa befika ebusuku they use our weaknesses as their strength. But blessed be to God who is a cloud by day and the fire by night. Cela siqhobele utata uNcukane esandleni. Now the Bible says kule ndawo yethu ndifuna ukukhwela inkethi le nto iphathisiweyo kokwenu usungayilahli ngenxa yabantu odibana nabo. Le nto wayinikwayo kokwenu usungayideli ngenxa yabantu odibana nabo endleleni. Mhlawumbi abanye bazohamba bahambe bakuxelele into yokokuba kwale nto yalo Thixo akekho. Nawuthezeka amandla uyumva. UShadrach noMeshach noAbednego ngexesha bafakwe edikeni lomlilo bafakwe ngenxa yentoba bengakhange bafuna uguqa kwisithixo salo ndawo. Abazange bayilahle into ebebeyiphethe. Now ndicela ubuza ethi bangapha abantu abalahle into ebebeziphethe ngenxa yendawo abafike kuzo.